Halo Lur, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Ketemu lagi dengan Pondok Custom. Bagaimana kabarnya dulur-dulur? Semoga selalu dalam keadaan sehat, walafiat, amin. Oke, kali ini projectnya adalah ngecat pelek kelontang, pelek mobil dengan warna sport. Warna sport itu warnanya kita pakai ini. Titanium Grey 9282. Bagaimana prosesnya? Bagaimana hasilnya? Simak terus dulur. Oke, seperti biasa, langkah pertama kita bersihkan dulu medianya dulur. Oke, sudah kita amplas merata, selanjutnya kita PM ya, biar cepat kering. Oh iya. Oke, dulur, setelah kering kita mau lanjut tahap pertama yaitu pendasaran. Dasaran. Kita pakai Primer Grey 9120. Dasarannya ini untuk memperkuat cat sama media. Jadi ada yang tanya, kalau langsung cat bisa nggak? Bisa, tapi yaitu resikonya nanti mudah copot. Kalau pakai dasaran primer ini minim resiko. Primer Grey sudah merata, kita tunggu sampai benar-benar kering ya. Kalau saya sih biasa 1 jam 2 jam baru kita akan nanti semprotkan lagi warna yang kita inginkan. Untuk kali ini kita tunggu sampai Primer Grey benar-benar kering. Ora usah ke susu. Oke, dulur, untuk warna yang kita pakai ini adalah Titanium Grey. Ini memberikan kesan sporty. Titanium Grey, kodenya 9282 dulur. Oke, dulur, untuk finishingnya kita akan menggunakan clear dop. Nah, clear dop ini nanti dia skin tampilannya itu lebih sporty atau kelihatan lebih kokoh. Nah, kita pakai clear dop. Skin mantap ya, lur ya. Untuk kodenya ini 9130 clear dop. Pakai masker sih.
Kira seperti ini, kita tunggu sampai benar-benar kering ya dulur ya. Ini nanti pertama masih kilap, nanti setelah kering dia akan ngedop sendiri, berubah jadi dop. Oke, dulur, kira-kira seperti inilah hasil dari pengecatan kita menggunakan titanium grey. 9282 titanium grey, dulur. Finishing clear top, jadi membuat tampilan velg mobil ini semakin terlihat kokoh. Ini lagi. Oke. Terima kasih sudah menyaksikan videonya, semoga bermanfaat. Untuk yang cari ide-ide warna, silahkan tulis di kolom komentar. Tetap jaga keselamatan Anda di jalan dan salam satu aspal dulur.